Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari Tiga, 8 ari bulan 6. Begulai enggau aku, Bumawin kita ngepunka Iban lemai tu enggau berita tu. Ba pengawa ngemansangka sektor pelajar di menua tu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisi bendar pengarap perintah menua ulih meri pelajar enggau nadai bebayar ngagai rayat. Inisiatif tu ulih dijapai ngena pengawa ngemansangka pemansut asil menua ba dua bengkah sektor baru ti deka ditumbuhka. Iya madah jam ke diatu Sarawak ulih asil penatai pemisi tambah ari chukai jual enggau servis SST ba industri minyak enggau gas kelimpah ari pemansang energi hidrogen. The moment you got enough money, we send anak kita ke universiti, even to the top world university. And that the talent is, and you can move forward to develop our state. InsyaAllah, God willing, we can do it. Sekarang pun kita dah buat hydrogen. Iya mansutka jaku tu ba pengerami makai lemai beserimbai enggau ulang taun ke-50 Yayasan Sarawak ba Kuching demalam. Iya madah Sarawak patut ngadaka mudal mensia ti bekualiti enggau nganjung nembiak ari menua tu empu ngagai universiti ti tebilang di serata dunya lalu enggau tuju nya Yayasan Sarawak deka mayar ungkus nampung pelajar ngagai sida ti layak enggau dipilih. Ba sepemanjai penumbuh Yayasan Sarawak, lebih 1.8 juta anak Sarawak udah bulih penguntung sereta dibantu nampung pelajar ari palan nya. Aum Komiti Pilihan Khas betimbangka Perambu Undang-Undang RUU Undangan Perlembagaan Ubah Lumur 3 2022 enggau Atur Nagang Kaban Dewan Rakyat Nukar Parti Bilangan 6 taun 2022 udah beselubang penemu sereta netapka langgur RUU nya alai dibantai sereta dipejuraika ba Dewan Rakyat. Ba penerang ti dikeluarka ngagai pengarang berita, Chairman Komiti tu, Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madahka lima batang pekara udah dibantaika bala menteri ba aum sida kena 1 hari bulan 6 tu tadi. RUU nya udah dipejurai enggau disaut komiti nya ba aum sida kemari. Lalu bala penemu pasal pekara tu deka dibantaika baru nyadi nota bala menteri ba aum bala menteri ti deka datai tu ila. Datuk Seri Doktor Wan Junaidi mega madahka aum ke penudi deka diatur enda lama agi endur netapka penerang Komiti Pilihan Khas. Komiti Pilihan Khas mega selubang penemu minta Menteri Besai ngaduka baru atur aum 11(3) Undang-Undang Kaunsil Aum Dewan Rakyat dikena ngatur aum khas Parlimen ba minggu keterubah bulan siti nyenila. Komiti Pilihan Khas tu udah mujur bejalaika terma rujukan baka usul ti dikemendarka kena 11 hari bulan 4 taun 2022. Pemujur nya asil ari komitmen semua kaban komiti enggau sukung ari Parlimen Malaysia. Raban nembiak tinggal masuk Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB ila deka nyadi siti polisi baru ke chukup manah dikena negapka parti nya ngagai ikas ke tinggi agi. Sapit Presiden PBB ke dulu suba Tan Sri Alfred Jabu Numpang madah, tu siti ari peluang ke baru ngagai parti dikena ngulihka buah penemu ari genap raban kelebih agi ba dunya teknologi kemaya hari ti tebal agi dikuasa raban nembiak. Tan Sri Alfred Jabu madahka mudal mensia ti manah iya nya asil ari ajar tumu bekaul enggau pemansang parti kelebih agi lebuh nyadi siku tuai enggau tunga kuing politik di menua tu. Iya mansutka jaku tu ba randau khas beserimbai enggau Aum Besai 3 Taun Sekali PBB ke-15 ti deka diatur di Kuching kena 16 ngagai 19 hari bulan 6 tu ila. Iya madah enggau chara baru nya raban nembiak di Sarawak deka ngembuan inklusiviti kediri empu sereta ulih besemekih ba tikas antarabangsa enggau pengarap ati ti tinggi. Saya rasa dalam sistem mengubal dasar kita perlu mendapat input kata daripada generasi yang muda, dari pemuda, wanita yang sederhana umur, yang tua juga, termasuk saya sendiri. I want still to contribute because opportunity for us to contribute good ideas. Dulu agi hari tu, Premier Sarawak ke mega Presiden PBB Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah deka ngubah undang-undang parti dikena numbuhka sayap baru ungkup raban nembiak ke beumur 18 nyentuk ke 28 taun. Berbangun nya tuai pampang orang indu PBB ke dulu suba Tan Sri Empiang Jabu ti sama ditanya pengarang berita madahka pampang orang indu PBB iya nya siti ari pampang ti mantu PBB ukai semina mujur ba peringkat pemadu tinggi tang mega ba peringkat akar umbi. Women can get involved in politics. Without becoming a YB. There are plenty of roles you can play. Iya madah raban orang indu ti masuk pengawa politik deka mantu orang indu mantu rayat enggau manah agi laban ulih berandau enggau sida di peringkat akar umbi sereta ulih diperchaya. Iya madah pengawa ti dipejalaika raban orang indu ba PBB patut diterus sereta dijaga ngambi ulih dikenataika ngagai bala tuai ke dudi ila. Betemu baru. Duta Besai Republik Korea ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Lee Ching Byong nemuai ngagai sekeda palan ti ditapatka mensia mayuh di Kuching sehari tu tadi. Penemuai nya dipasuk raban ari Kaunsil Dagang Korea Malaysia, KOCHAM. Tuan Yang Terutama Lee Chee Biom begulai enggau 24 iku kaban KOCHAM bisi nemuai ngagai palan nyaga jelu siga Semenggoh sereta diberi penerang ti dikenataika Tuai Bau Unit Pemansik enggau Nyaga Biodiversiti Opis Kampung Sarawak, SFC, iya nya Melvin Gumal pasal jelu pemadu besai ba dunya ti idup ba puchuk kayu. Ba penemuai semak dua jam nya sida bisi meda enggau semak agi The Grand Old Lady of Semenggoh ke beumur 51 taun ti diberi nama Seduku enggau jelu mayas ke benama Anwar ti beumur 24 taun sereta tebilang ba palan nya. Duta Besai Republik Korea ke Malaysia Tuan Yang Terutama Lee Ching Byong begulai enggau raban ari KOCHAM udah nya nemuai ngagai Palan Biodiversiti Sarawak sereta diberi penerang pasal bansa utai tumbuh ke bisi di Sarawak enggau asil pengawa pemansik ba utai tumbuh ke ulih dikemansang nyadi produk bio komersial sereta ubat dikena nambahka ekonomi enggau penatai pemisi pupu raban bansa di menua tu ti ngereja pengawa nya. Opis Menteri Pengerai KKM madahka kes baru positif COVID-19 di Malaysia kemari iya nya 1,128 iti kes ngujungka penyampau kes ke agi aktif naka ke diatu iya nya 21,202 kes. Ari penyampau kes baru nya 20,239 tauka 95.5% sida tu benung dikuarantin di rumah. 918 iku benung diperubat ba sepital lalu ari penyampau nya 25 iku ba ward ICU. Semilan kes pemati bisi dirikodka naka tengah malam tadi ngujungka penyampau kes pemati ketegal COVID-19 di Malaysia iya nya 35,699 ari 4.5 juta kes positif COVID-19 ke ditemu naka ke diatu. Nitihka data KKM ba portal Covid Now, empat ari kes pemati tu iya nya nyadi ba luar sepital. Bulan Sabit Merah Malaysia, BSMM, Pampang Miri enggau Sepital Miri ti keterubah iya nyapai status orang ke sukarela meri darah enggau enda berubah dalam kandang 33 taun ke udah lalu di Malaysia baka ke udah ditaga Gerempung Pengerai Serata Dunya. Chairman Komiti Ngambi Orang ke Meri Darah di Miri ke mega Chairman Pengatur Kimpin Meri Darah beserimbai enggau Hari Orang ke Meri Darah Serata Dunya 2022, Karambir Singh, ba sebengkah penerang berita madahka program meri darah iya nya siti pengawa ke beguna bendar kena nentuka penyampau darah meruan chukup ba tabung darah. Karambir Singh madah tiap darah ke diberi nya ulih nyelamatka nyawa mensia ke alai iya ngarapka mayuh agi orang datai sereta meri sukung kimpin meri darah. Berebangun nya Komiti Ngambi Orang ke Meri Darah Bulan Sabit Merah Malaysia, BSMM, Pampang Miri, Komiti Mit Program Ngambi Orang ke Meri Perengka Dalam Tubuh enggau Komiti Mit Pengerai enggau Servis Mensia Mayuh deka ngatur Hari Orang ke Meri Darah Serata Dunya kena 12 hari bulan 6 tu. Kimpin meri darah tu mega deka disukung Gerempung Wartawan Sarawak Utara, NSJA, ke alai gerempung tu deka ngatur kimpin nya ba Palan Latih BSMM ba Jalai Bulan Sabit belabuh ari pukul lapan setengah pagi nyentuk ke pukul satu ngalih hari. Ba kimpin nya mega bisi ngatur program beperesa pengerai enggau enda bebayar baka ngechik tikas gula dalam darah enggau pengawa rejister ngangkat semaya meri perengka dalam tubuh. Sebuah kilang ngaga barang ari soya ba Jalai Alice Tan Sri Ong Ki Hui, Kuching, angus tumu pagi tadi. Bilik Operasi PGO Opis Bomba Sarawak madah ke penusah tu nyadi lebuh kilang nya benung beoperasi ke alai mesin enggau stor nyimpan barang ba kilang nya diripotka angus. Enam buah bilik orang ke gawa ba kilang nya mega diripotka angus. Bilik operasi nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 7.22 minit pagi. Sembilan iku raban bomba enggau sebuah jentera ari Balai Bomba Padungan ngesah palan penusah tu sereta dibantu 15 iku raban bomba ari Balai Bomba Batu Lintang enggau Tabuan Jaya. Api mujur dipadamka urung pukul 8.32 minit pagi lalu pun pengerugi ketegal penusah tu agi dipansik sereta nadai orang bakal tauka bebadi nyawa ba penusah tu. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia ba diri kitai empu sereta bela ngusung pangan diri enggau sama nyaga pengerai. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.